Hello guys, good morning everyone. My name is Juan Diego Alvarez and in this video we are going to learn the states of nature. Let's start. Rainbow, arco iris. En una oración podemos usarlo como The rainbow has 7 colors. el arco iris tiene 7 colores. Cloud, nube. En una oración sería The cloud is white. la nube es blanca. Sun, sol. En una oración podemos usarlo como the sun is shining. El sol está brillando. Fog, niebla. En una oración sería the fog is funny. La niebla es divertida. Moon, luna. I like to see the moon with you. Me gusta ver la luna contigo. Night, noche. The night is for going to parties. La noche es para ir a fiestas. Hail, granizo. The hail breaks the plants. El granizo rompe las plantas. Umbrella, paraguas. I need umbrella for this rain. Necesito un paraguas para esta lluvia. Rain, lluvia. I like to sleep when it rains. Me gusta dormir cuando llueve. Partly cloudy significa parcialmente nublado. En una oración podemos usarlo como I wanted to go out today, but the day is partly cloudy. Quería salir hoy, pero el día está parcialmente nublado. drizzling. Es lo que conocemos nosotros como una leve lluvia. En una oración podemos usarla como It's drizzling, but it's okay. Está lloviznando, pero está bien. Hot, caliente, de cuando una cosa está caliente, pero también se puede usar cuando hace calor. Cold, algo cuando está frío, pero también se puede usar cuando nosotros tenemos frío. En una oración podemos usarla como I'd rather be cold than hot. Prefiero tener frío que calor. storm, tormenta. When storm fall, the children don't go out to play. Cuando cae una tormenta, los niños no salen a jugar. Cloudy, nublado. When the sky is cloudy, it is perfect because it is going to rain. Cuando el cielo está nublado, es quizá porque va a llover. Warm, tibio. When something is warm, or we also refer to the perfect state of the environment when something is not very cold or very hot. In a sentence, we can use it as I'd rather be warm than cold. Prefiero estar tibio que tener frío. It's good weather. Está haciendo buen clima. En una oración podemos usarlo como It's Sunday and the weather is good. es domingo y hace buen clima. Sunny, muy soleado. En una frase podemos usarlo como I want to go to the beach. The day is sunny. Quiero ir a la playa. El día está soleado. Snow, nieve. En una frase podemos usarla como During the winter, snow fall all the time. Durante el invierno cae nieve todo el tiempo. Well, now we will have a reading so that you can practice your pronunciation and accustom your hearing to the new words. Hoy hace mucho frío. Está solo a unos pocos grados por encima de cero en este momento y probablemente va a nevar. El cielo es gris y nublado. El clima de ayer fue como el de hoy. Hacía frío y estaba nublado. Y luego nevó por la tarde. Por la noche hacía mucho, mucho frío. Después de la medianoche, la temperatura era de 10 grados bajo cero. El invierno en Minnesota es largo y duro. Por lo general, la nieve comienza a caer en noviembre y deja de caer en marzo. En abril se derrite. En promedio hay 5 meses de clima invernal. Now it's moment for the questions. Número 1. Según la lectura, el clima de hoy es caliente, muy frío, tibio.
The correct answer is muy frío. ¿Cómo estuvo ayer el clima? A. Caliente. B. Lloviendo. C. Frío y nublado. And the correct answer is C. Frío y nublado. Well guys, this was all for today. Thanks for watching the video. Don't forget to leave your comments. If you like the video, put like. Don't forget that human beings can achieve anything that is purpose. I love you.